santé mentale à côté de quelqu'un qui est l'amour de ta vie la journée, tu le regardes, ouh. Et le soir, un délinquant du sommeil qui fait des bruits de 205 GTI, embrayage cassé. Tu vois, elle est là. Il y a des variantes, il y a des pauses. Elle... T'as l'impression dans son rêve, il copule avec un facochère. À tout moment, il peut lâcher. Oh oui, Jean-Marie Le Pen. Tu le regardes avec mépris, tu lui mets des coups de coude et juste avant de se réveiller, il va te chercher un ré mineur. Qu'est-ce qu'il y a? J'arrive pas à dormir, tu ronfles. Ah pardon ma chérie.